Tonte Pini Nangli Tumhan Mate Media Kote Tumhan Hang Ate Pini la so press meet keto nang alam the Ileng Thaniko Jasamet Aphlc long keto dun Ala jai media long keto dun bikram hanse Atumi Bithung constituency along alam si alangli Facebook long below alangli Facebook account on technology Bithung constituency long hemso menpen suri thompipe along te hemso long lek ko lam alang lian ni aso puthak si lam Karbi businil tum Pini nang tum phanang hang lo au pet ke bikram hanse ke thanga chini alangli ke Pinian nienta hemso ki dukela Karbi arat mate Karbi long long tu tumhan hemso po menpen ke alangli ke I hum da piung ela event nilitum kaching honnai Karbi long siam Dr. Tuliram Ronghang constituency lo Bithung ke alangli kabor ipen ba kadul nilitum party tum lo ba nilitum VDC committee pen abor idun pen 2011 aningkan census lang lo labang ke nilitum chinim de 2011 aningkan census lang lo so census at tengsi hem so ke non tawang bom lo bikram se nije bange hem so nangji lo tangte suri thompipe long hem so long le and 2011 census at teng long te lake ha central men siwang bo lo hem ke nil tum le dakka create nang le kita ga bilo aprang census at teng siwang bo lo so teng si hem ta long bo lo even bikram se ke chini lo usulang 2011 aningkan ke hai thanga chini de lo ke even nilitum 2016-17 to till non 2025 an Bithung lo to till complete nilitum hemso kidukela aphan kilo 3813 nos lo to tell jongsi 3813 nos lo 3000 endun ten ane plan people nilitum da di lapen isi nilitum kaching honnai CM sir Dr. Tuliram Ronghang alang lian ningki nepen Bithung long kidukela khai pot inut honda batri Aphlc punoi congress punoi bangchok honda batri lasi nilitum pugantung bangke nilitum CM sir han pulang ko sono sir election on second nilitum han nampa siksa pinang nebula tum han ke ma CM sir pulai ko Karbi jampot pinang pu lasi nili bikram se kan pugantung lalo alang Aphlc along ke dudun Karbi ke du wo tum hem so ke long arjum der noi alang poisa suri thompian si hem long mapu arjum der na alang lapen alang phan bikram se phan ti pugang tung lalo bitum ke non CM sar kaching hono teng si hem so da pilo ki du ke la Karbi khai phan hem so pe long le nang bu alang nang kham ke du nang ni tum hem so da pi lapen nili lam thepen ali document se than hoye 2016-17 ke nilitum Bithung long 868 ahem sanction lo kim lo tanga lo lapen 2021-22 ningkan Bithung long 545 darat kang lo non 2024 or 23-24 laso hot bangke 790 dapat tang lo non latest lo 2024-25 aningkan lata 1617 lake non ongoing lo suli boy lo non 2024-25 aningkan lo lake ongoing lapen Assam Chief Minister lo Dr. Himanta sarma alangli kapang dak pong teng lapen nilitum kaching honnai Karbi long CM Dr. Tuliram Ronghang sa kabor ipen nilitum puthot census economic census lang lo 2024 or pinelo kosom lo pupo non latest lo hai 24-25 han muthela so angbong si registration ang ton tang edje polo sitala panchayat election Karbi long dimaso Abirta belega district long panchayat election to ko mat labang nilitum registration mo meda non puthot nilitum la 2025-26 apharman ek census lo la so teng nilitum kelong pon Bithung ke total
4013 non suri kira haro suri kira 4413 niltum geotech and lo lagi non prabjin pen aku recession cengpo ladake APSLC ta pupe kongres ta pupe Karbi Anglong bate niltum Bithung homosti long ke do an ke niltum angtong mane ke longi arrive do tum an gari motor ave sakuri ave kiduk lubok khai an pan ke niltum ke 4413 knows ke geotech and lo already non malom cengpo recession ta recession change lo pulong te claim fit pulo kasi bikram se phani puang tung lo alang li jai me di dong do dung lo la hai kiduk ke la phan lai our side ke long pelong le nang ku ke nang kham ke nang ni la pen je APSLC lo do dun from Bithung ara kom hek lo he do ta ave ni tum non long cheng po ang ton si APSLC phá cột lọt của bikram sen với thằng tốt lòng là bằng cái năng tum chỉ nói là pen Bithung lòng bikram sen lòng cái cherap tum anta punoi bikram nàng join này pen dengan hem sulong le dat pokok nàng những chiếc tap ong tu rap tu đó là si nàng li tu man no sini di so lambang chai lo là pen ni ni ada li alang li tum ke hem so ke long tum lo arjuta me which contractor long tum lo la tum ne thang se poisa PC hem so long le ma la ke la pen bikram se ke akai sita la jai mi dhilong cheve em ling long de ke hai ka la ke lu no ho ka Delhi Bombay bele turnoi no ho bele turnoi hai dai he lo la pen kitu ke la phan ki pi hem so la hai long kham ke du nang le la pen ni pui la he lo ha thak pen seng son lo wang lo hem so la ke poisa nia ke era enunde adu eta la ke Jini lo bikram se ningre matong thanam ne pitong ne la pen bikram se phan alang ne thang muni tum pham hem so pelong nang ma pelong nang ni ma jong si son se ninji dum tap bom lang plong te niltum ke hem so ke pil ede la pen niltum ahok lo niltum CM sa Dr. Tuliram Ronghang ningi me MC parti lam bu pin man he ko kiddu ko hem pot pinam pu so teng sin tum hem ta pido tapi kewang ni bom lang ni tum ke claim ta ning hang ting lang siam sarala menang tum jini lo development fan lok se bot ilo so development ke claim ni long ke la jai mi thi bikram se tum nang kham ke dun ke ni tum kan binglong rat la pen Bithung rat me kroi krek la pen la son sem pasik sa bom lang long de ni tum ta rat pen chingwai ta tu Pini arjulong he inu bahani yang no ninje thong Bithung ke 10,000 voters do bikram se long 10,000 film lo bangket do ma be mamona porke lasi alam bange dingo la so phamsi nang tum hanang hang chok ta pen hem so chorali niltum hedi Bithung angkang long siam sa pen chingwai kan niltum mjin regal job part scheme non 2000 non running le 23 24 25 am niltum all Bithung long 219 nos ice cream nitum kidu kela tum pukhuri nangji mane teplong saiket ki dim teplong do kok teplong te tong nangji hai ku thak pe niltum siam sarban chingwai jing sai pen 219 ta ice cream niltum denglo anpen 3 crore 7,25,000 ice cream la non ongoing lo suli boy lo lagi bikram se dengan nama hune pot thanga chini la apur ni benda politics lo la pun chona lo kidu ke la rat phan pasik sagun to lam chona lo la si la hai alama nang muntin tha bikram dei true media senang tu la pe nang pasik sagun ri lam chona lo na chuning rita lo lagi kether ko tagali ke tham la si Pini nang tum han churo lo nang tum ke wang pot la si Pini lam klar ke la andat inside ko jong si niltum agong long lo mane kitu ke la scheme ke long tang atum long si poisa em dum tu approve dulu long teng niltum inside